tardes. Para los que no me conocen, me llamo Rodrigo Galarza. Gracias al Instituto de Cultura por esta posibilidad de poder homenajear brevemente a tres grandes poetas de Corrientes, de la región y del país. Y en principio, y desde el principio, pido disculpas porque estos tipos de homenajes deben hacerse largamente, deben hacerse debates en muy poco tiempo. Simplemente lo que vamos a hacer nosotros es recordarlos, leerlos. Son tres poetas importantes, de entre los 10 o 15 que tiene Corrientes en importancia en sus poetas. Entonces, estos homenajes son pequeñas pastillitas esenciales de estos tres grandes poetas, que en todo caso va a quedar no corto, va a quedar cortísimo. Me acompaña la amiga, poeta y comunicadora Constanza Ruiz, así que le dejo en compañía de ella. Martínez nació en Caacatí, Corrientes, en 1921. En 1937 se trasladó a Buenos Aires, ciudad donde permaneció hasta su muerte en 1993. Ejerció como periodista cultural y crítico literario en diversos medios, pero sobre todo en el diario La Nación. Fue traductor y gran parte de su obra fue traducida al inglés, al italiano y al gallego. Fue miembro fundador y primer presidente de la SADE, Filial Corrientes, en 1966. Es considerado el primer antólogo de la generación del 40 con la publicación de Poesía Argentina 1940-1949. Por su obra poética obtuvo el Premio Municipal de Poesía Inédita 1961 y el Premio Esteban Echeverría 1986. Algunos de sus poemarios: Órbita del amor, Resplandor del olvido, El exilio en el mundo, Penúltima estación, Soles y laderas, Canto a Caacatí y El conterrado. David Martínez, El exiliado en el mundo. La nostalgia es tan antigua como el ser humano. Quizá un viejo cazador de mamut la sintió cuando el abandono de sus fuerzas le recordaba que ya no podía cazar. Ese sentimiento de nostalgia podemos encontrarlo en el libro del Génesis, o en otro plano en los cantos de Homero. De hecho, fueron los griegos los que nos legaron la palabra regreso, dolor, nostos, regreso. ¿No fue acaso esa nostalgia, además del valor y la astucia, la fuerza vital que ayudó a Odiseo a emprender su regreso a Ítaca? Nuestros ancestros, los guaraní, lo acuñaron en Techangaú, Jechá, Angaú, enfermizo. Aunque tempranamente el destino lo llevó a Buenos Aires, David Martínez nunca se fue de su quietado reino. Ese no irse sustenta la poesía, se despliega como un patos de su palabra elegíaca y cargada de trascendencia. Un hondo exilio en el mundo que marca su talante en constante pregunta por el ser, como espera y vivencia hacia adelante de la recuperación de un espacio mítico, el Caacatí de su infancia, su Edén eternizado, donde el tiempo permanece intacto, meciéndose en sus pupilas mientras... Descenso al reino. Está llamando el sabía o inaudible. Vuela por jardines de nieblas, junto a ese verde ciego de hojas quemadas por la noche. Apaciguado delirio que gotean su música tus ojos de auroras, donde yo leía las piedras mojadas de la luz, en el fondo apagado de truenos del pozo amaneciente. Oh claror, inocencia blanca y húmeda de aquellos espacios del nacimiento, que me volvían el rostro de mis muertos salvados desde el fuego súbito que el arenal tejía de coronas, mi fiesta silenciosa. Todavía huelo el rocío en los palacios del viento, que transparece la luna sobre el agua calma de un sueño. Allí ríe el niño que tenía mi nombre y tiembla ahora en el espejo extraño de mi mirada. El poeta caacatiano sabe con Rilke que todo ángel es terrible, que el humano es un ser en agonía entre lo visible e invisible, y que en esa lucha se despiertan los abismos,
Somos devorados por el peso crepuscular de la piedra, decía el poeta. In memoria matris. He aquí la casa donde la eternidad comienza y nada pide a la vanidad del mundo. La posada donde solo golpea el cansado corazón del hombre. Quieta allí, en tu cerrada penumbra transcurres. No cuentas como nosotros la incertidumbre del tiempo, esa amarga grandeza que es preciso vencer mientras el amor, que también pasará, nos envuelve en su ilusorio delirio. Necesario es todavía cumplir la insepulta condena, el abismo de sentirse vivo como el sol que sale y el sol que se pone. ¿Por qué entonces buscarte, oh Dios, en este pantano del desengaño y la fatiga, como aullantes chacales en medio de la noche que tu nombre oculta, si todo ha de ser pasto de la hambrienta nada o ceniza que ni siquiera el viento desvanecerá en su tormento de luz? En polvo volado yace, madre, tu corazón, y la larga esperanza que sustentó tu pecho, caído ahora cual fruta devastada. Pero los ídolos que en su ignorancia moldeó y adoró el humano, miran aún desde el mármol que les dio presencia. No así el hombre, limitado y fugaz, como zarzas que el viento rompe a su paso. Y tú, madre mía, nunca más volverás a enseñarme la felicidad de los justos, ni sabrás disuadirme del error y la culpa, como durante más de 40 años hiciste. En cenizas descansas, duermes ya, el sueño sin aflicción ni términos, en tanto inútilmente vengo a dejar en tu reposo algunas flores que amabas. Solamente unas flores, señora, y recuerdo de mis horas vacías, hasta que el bien de nuestra madre única, la tierra, nos vuelva a reunir en el seno de su escondido misterio, para siempre. ¿De qué modo regresa el poeta de lo vivido, de su largo oficio de viviente? La respuesta es sencilla. A través de la fuerza de morir por la palabra, Martínez es Odiseo que construye su barca con los juncos del riacho Rincón ubicado detrás de su casa natal. Esa es su singladura. El riacho de su infancia es ahora el mar de la muerte porque sabe que para su regreso definitivo tendrá que pasar por su condición de mortal, y la añoranza es su brújula, su deseo en tono de certeza, ya que la costa del riacho es su Ítaca, allí donde ríe el niño que tenía mi nombre, y por eso exclama: y así pido estar siempre, así velado por un manto de riachos y sausales, pueblo de mi nacer y de mi callar, corona entre tus hijos, libre y fuerte, y que vuelva mi voz en ti a cantar, cuando yo sea tierra de la muerte. Allá donde quiero apagarme, lejos, lejos vuelvo los ojos, oh Cacatí de mi infancia, con sus jilgueros y su manso sol todavía dorando mi memoria. Derramado estará sobre mi casa, junto al huerto perdido de mis socios, allí las violetas que mi madre cuidaba en medio de aquel patio, en otro tiempo mío. Lejos vuelvo los ojos, como quien todo ha perdido y solo tiene el resplandor de una felicidad que hace más compasivos sus momentos. Era una campiña a solas, con niños silenciosos, bronceados por el fuego del estío, y mujeres sufridas, despaciosas mujeres, con olor a tierra, oraciones y arboledas. Los animales andaban en esa libertad que hoy no conoce el hombre, dócil, la vida acariciaba, habitada por el soplo de dioses que aún velaban el desamparo inmenso de los seres. En esa heredad nací, jugué con mis hermanos, flautas de mis días, que una eternidad sin horas alegraba. Ya lejos quedó todo, lejos, como placer que olvida que alguna vez nosotros fuimos la fuerza amante de sus dones tan breves. Ahora, la mitad de mi vida estoy contando, mitad o menos, solo sabe Dios. Y qué vacío mi contar, qué oscuro aquel dorado abrazo de ser niño, mi juventud, los cánticos radiantes, la mentira apagada de los sueños. Oh, mi heredad perdida, tardes, tierras tranquilas, verdes, vivientes dichas mías que el tiempo se llevó como estelas de nieblas hacia mares remotos.
¿Dónde esconder mi grito? ¿En qué extraña oración buscar mi nombre? La aurora del amor en luz que hacía más bello el aire. ¿Dónde volver mi sombra? Si me recorro sombra y solo encuentro un ser que alienta en su final designio, tal la rama pequeña, rota casi, que un breve soplo más le pide al viento, un leve instante más para vivir. Lejos, lejos lloran mis ojos, madre que estarás cuidando tus violetas, allá donde Dios te hace joven para ampararme siempre, mientras la tierra canta y me reclama a su amarga corona victoriosa. Así como la voz de Martínez trasunta el dolor de una lejanía feliz, la misma es el eco de un acento aún más lejano. Nos dice al respecto Héctor Aceves: si se quiere mencionar voces afines a la suya, hay que buscarlo en los libros bíblicos, en los signos y plegarias de los Vedas, en algunos grecolatinos, en Dante, en Eliot, en Hölderlin, en Rilke, en Saint-Jean-Perse, en Cernuda, Salinas. De entre los latinos que menciona el poeta y crítico curuzupatieño, nos atrevemos a nombrar a Propercio, que con los encantos del amor siempre enmarcado en una naturaleza idealizada respondía así y así: juntos reposaremos en el mismo litoral, un solo árbol nos prestará su sombra, una sola fuente contemplará nuestra fe, cierro comilla, abro, nuestros cuerpos desnudos serán arrojados a la misma playa, y si las aguas me sepultan, que la tierra cubra nuestros despojos. Para terminar, y esto es una ocurrencia, a veces cuando estoy en Cacatí o en Madrid y oigo cantar un zorzal, pienso en aquel que escuchaba a David en San Isidro y que le hacía recordar a su pueblo. Pienso en David y en ese zorzal de siglos que me trae su poesía, pero no su rostro, porque no tuve la suerte de conocerlo. Francisco Madariaga nació en Buenos Aires en 1927, pero a los pocos días de su nacimiento fue llevado a Corrientes, traído a Corrientes, provincia del nordeste argentino. Hasta los 15 años vivió entre esteros, lagunas, palmeras salvajes y los gauchos más arcaicos que aún quedan en la cuenca del Plata. En este escenario pasó su infancia marcado por el idioma guaraní, que nunca dejó de hablar cuando regresaba a Corrientes. Se radicó en Buenos Aires para completar sus estudios y allí residió hasta su muerte en el año 2000. Sus poemas han sido traducidos a varios idiomas e integran diversas antologías de poesía argentina y latinoamericana. Algunos de sus libros son El delito natal, Llegada de un jaguar a la tranquera, Criollo del universo o Aroma de apariciones. Él bebía la sangre de poetas anónimos, de hombres descalzos hechos para el coraje, gauchos gallardos y pendencieros que empuñaban el mejor de los cuchillos, el silencio y la felicidad a un orden bárbaro. Poeta de los llanos y esteros correntinos, cuentan que era un hombre que de a caballo preñaba las ánimas de la inspiración y que alternaba su vida entre el asfalto y el estero. Así desarrolló en Buenos Aires su vida literaria, pero con el corazón afincado en las llanuras de la provincia que albergó su niñez y adolescencia y que marcaría para siempre el ardor de su poesía. Madariaga participó de las dos corrientes más importantes de la vanguardia argentina en los años 50, la surrealista y la invencionista. A lo largo de más de una docena de libros, el poeta de Yaguareté Corá propone una voz en la que confluyen líneas diversas, tonos varios y extraños, la gauchesca sui generis y el surrealismo, pero también el barroco americano o la herencia de Oliverio Girondo. Ajeno a la retórica, su discurso se sustenta a través de un alucinante caleidoscopio cuya constante transposición de imágenes funda la realidad dentro de unas coordenadas, espacio-tiempo que cuando son nombradas dejan de ser para resurgir en un nuevo plano de intensificación lírica. Lluvia en las periquitas. Va a seguir siendo mía la lluvia cuando yo muera. Todo va a seguir siendo mío. El trueno conservará intacto su sonido casi negro, y el árbol a orillas del corral gozará con ese trueno.
mientras el olor a presencia de la tierra en la lluvia será el mismo olor de mi ausencia. Así le sucede y le sucederá a todo lo que es pertenencia del planeta. Entonces, a no gemir mi lejano palmar cuando yo muera, porque somos un pormenor de presencia de lo inmortal. Desde sus poemas adolescentes, Madariaga emprendió la búsqueda de una palabra poética que tradujera y conciliara al mismo tiempo su mundo interior con lo deslumbrante que le resultaba el paisaje exterior, lagunas, palmeras, uriyú, pájaros, como soporte de mitos y leyendas, y en ellos la fuerza de un erotismo salvaje. Poco a poco irá llenando esos paisajes con sus habitantes, esa estirpe casi en extinción en la actualidad de gauchos ariscos, salteadores y bandoleros míticos, propio de una cultura nacida a partir del mestizaje europeo y guaraní. Cautivado por esa región de infinito plagada de misterios y hablas de sueño, el lenguaje de Madariaga surge a borbotones con excesos incandescentes que por momentos lo emparentan con el surrealismo, no como una actitud adherente hacia este movimiento, sino como un estado natural que fluye de su propia identidad convulsa en cuanto a los ardores de la sangre. Viaje estival con Lucio. Aquí ya empieza a haber caballos, me decía, y el viento del nordeste comenzaba a ser verde entre los colores del agua de la infancia. Estábamos ya muy lejos de los bronces, los mármoles y los floreros pintados al gusto de la familia en los cementerios municipales. Todo aquello quedaba atrás, y el sueño del viejo tren casi fluvial nos envolvía. Mi pequeño hijo de 7 años y yo teníamos en las manos las ramas de las estrellas y el resplandor lentísimo de los ríos rosados, donde sangraba el sol de los caballos, las vaquerías y las antiguas guerras. Era el primer viaje solos en el tren marrón que no quiere morir. La defensa del gaucho a través de la mitificación de su carácter y del espacio en el que habita lo lleva a cabo apostando a una poesía totalmente ajena a la gauchesca clásica, lo que le permite gozar auténticas y vigorosas estampas desprovistas de pintoresquismo fosilizantes. La evocación no se convierte aquí en un viaje al pasado, sino en un tren casi fluvial, en constante partida y arribo. Un tren cargado de colores y terrores que apunta, abro comillas, a entroncar las peticiones más profundas de la moderna poesía europea con su redescubierta raíz americana, tal como señala la poeta y ensayista Graciela Maturro. Se ha hablado bastante sobre el surrealismo en la poesía de Madariaga, sobre su natural vivencia en esta corriente, no como una decisión u orientación de su espíritu, sino como una exigencia del caracú. Sin embargo, se ha señalado menos el fondo social de su palabra, al menos en Corrientes. El poeta de Yaguareté Corá puso en movimiento una poesía reivindicativa a través de la exploración marginal del lenguaje, aunando vanguardia y criollismo y eludiendo siempre lo folclórico. Él mismo lo expresa en un poema titulado Canto no popular. Yo, el rastreador que ha dormido en los atrasos de la luna, en los atajos peninsulares, y ahora siento el canto del desahogo a través del orgulloso coraje, oh mis pequeños seres del desamparo, canto mi canto con un lenguaje no popular, pero cercano a vuestros vestidos miserables. El vestido de telas livianas, de las mejillas despintadas, el olor de los motines talados, de la miseria siempre en la flor del fuego, del pensamiento destruido sin nacimiento en las coloridas y espléndidas organizaciones de las albas lujosas de todos los días, de todos los montones de días ligeros y azucarados por las cañas dulces, solares y redentas, ininterrumpidas, feroces, vivientes de la rectitud, siempre anárquica del espacio, siempre moderno y siempre solidario con los cantos de las invisibles deidades y de los otros personajes reales asombrados de la miseria de los sucios paisanos que encienden el clavel del esperma nocturno sifilizado y demente y excitado por los cerdos, o en mi escenario de rodillas, cocinas conteniendo el aliento del dormido rencor en la palidez del alba, oh gente sin viajes
que no puede fumar en el fuego del universo su tabaco de miel arrollada por el invierno, su comida de humo bañando el ligerísimo mosquitero de rabia del color, el color que no trajina por las camas y que solo saluda a la sombra con sombrero del Ave María en el altar de los santos ensordecidos por los fétidos besos. Oh, mí, el rastreador que ha dormido tirado entre los yuyos, entre la ferocidad joyal de las palmeras, en el borde del agua y de una cocina sucia llena de lechos sucios y de tarros con jazmines calentados del ex alba. Uno cuando conversaba con Madariaga tenía la sensación de que su voz grave se levantaba con la elegancia de una columna en su cuerpo. Su voz de mando, con resonancias de caña ruda y proletaria, siempre estaba emponchado, aunque fuera de traje citadino, con antigua hidalguía se acomodaba el apelo, la cincha bien ceñida, más cercana a la alzada, porque sabía que no tienen puerta para huir los amores. Criollo del universo. El blanco océano gira en mi corazón mientras canta el otro océano de plata amarilla que se desprende de las aguas del sol. Ya es muy tarde para ser solo de una provincia y muy temprano para pertenecer todo al planeta del venidero y sangrante resplandor. Oh, acude a mi jerarquía de peón del planeta, gaucho con trenzas de sangre, mi padre, y ensíllame el mejor caballo ruano del universo para atravesar el oro, el agua de la muerte y escucharme todo, siempre en ti. El blanco océano solloza por la inmortalidad. Bueno, ahora pasamos a Jorge Sánchez Aguilar. Sánchez Aguilar nació en Corrientes, ciudad desde donde proyectó su canto profundamente enraizado en lo guaranítico. Ha publicado, entre otros títulos, Tierra sin mal, Los sueños del colibrí lanzarrelámpagos, La isla esencial. Acerca de su obra ha dicho el poeta Francisco Madariaga que deviene como el resultado de una alquimia encendida de ética y de sueño. Al mismo tiempo, Ana Emilia Larite ha afirmado que su poesía está movida por una devoción ancestral, donde el origen trasciende las palabras. Y Susana Valenti sostuvo, por su parte, que todo el cosmos late en esta poesía trascendente. Jorge Sánchez Aguilar, el cara de Iguazú. En 1979, Jorge Sánchez Aguilar publica Tierra sin mal, su primer poemario, publicación que además de tener la virtud de ser un extraordinario primer libro, marca un antes y después de la poesía correntina por al menos dos razones. La primera, su contenido, el mito guaraní de la tierra sin mal, cuyo significado y alcance parecía estar oculto en los imprescindibles trabajos etnográficos de León Cadogan, Bartomeu Meliá o Pierre Castres. La segunda razón atiende al modo de abordar el tema, su alta calidad poética sustentada por una antropología filosófica y teológica, lejos del folclorismo que muchas veces se nos presenta a lo guaranítico. Este primer hito marcado por el poeta correntino fue extendiéndose y fortaleciéndose a lo largo de 40 años de trabajo poético devenido como el resultado de una alquimia encendida de ética y de sueño, tal señaló alguna vez Francisco Madariaga. Las antiguas voces de los teólogos de la selva resuenan, se revelan en el pulso del poeta para luego urdir un tapiz de la memoria junto con otras voces nacidas de las propias experiencias vitales llamadas a crear un nuevo espacio de asombro, ya que el ser humano está sujeto a condiciones de espacio y tiempo, existe rodeado de cosas y seres que inundan el universo de relaciones y encuentros necesarios. Por su impregnación en el tiempo, está sujeto a la fugacidad o la amenaza de la inminencia de la muerte, propone el poeta Camós y Barrios en el prólogo de Estar en el Mundo, y
continúa diciendo, el hábitat del hombre Abá, guaraní en la selva. A ellas nos lleva Sánchez Aguilar para conocer las intimidades invisibles a los otros ojos curiosos. Percibe sus sonidos vegetales, sus quejas de crecimiento y sus murmullos misteriosos. El bosque adquiere resonancias de espacio mítico. Fluye del árbol la palabra. Por eso estos homenajes tenemos que pasar los libros de uno a otro, porque no existen espacios donde contar los libros de nuestros autores. El primer libro de Sánchez. Mío es este espacio del asombro y del necesario atrevimiento en ávidas visitaciones amorosas. Mía esta carne sagrada de la belleza recostada sobre la nada pavorosa del arenal ceniciento que avanza sobre mí y me copa, aceite luminoso penetrante hasta volverme luz los huesos. Mío los pajonales laminosos, agitando sus pedrerías, sus relámpagos de salvaje seducción. Mías las canoas provisorias, puentes que mantienen la economía de la pobreza. Mía las hamacas indolentes del viento y los crines y las pezuñas de las tormentas y sexo transpirando de las lluvias sobre un vientre en celo. Mío el sol alazán sublevado de la mañana. Mío los ángeles del trino, dueños del silencio donde se encierran todas las tragedias y se presagia el canto unitivo sin máscaras tristes. Yo soy el hombre, oh silencioso, que aún por los sueños sobre mis costras y pudriciones, mientras frino mis diamantes y enrulo mis espumas, yo soy el hombre que escondo peligrosamente picadas subterráneas donde se amotinan ojos de yaguareteo pacto, bodas con la humildad, oh deslumbrado, extranjero arropado a otras playas. Tierra del colibrí lanza relámpagos, desierto donde la costa viva me interpela, me acosa y me hunde en la realidad infinita, viaje de delirio arrastrado por los viejos elementos, oh separado, ángel pontonero tenso entre las dos orillas, celebrante del silencio donde se escucha un solo nombre. La isla. Aquí estamos en la isla donde abrimos nuestras manos y las dejamos vacías, sin otra posesión que la palabra junto al sol, al mediodía, en las orillas de los sueños. En la isla desplegaremos vientos que vigilen el crecimiento de la sed brotada en los desamparos de la madrugada. En la isla pondremos en libertad los pájaros incubados en la otra región del agua donde nacen los pies desnudos. Nuestra única obsesión, las hermosas palabras primeras, fundamento del lenguaje, para desnacer y nacer de nuevo. Y no tenemos más. Soñamos con las nubes puras del soñar, gritamos por causa de la isla. ¿Cuándo crecerá verde el alba lúcida? Y el amor nos consume en el seno de las aguas misteriosas. Así el poeta correntino construye una alta poesía, alta por su vocación de cavar en las raíces en la que el ser humano aprende el temblor del estar en el mundo y por elevación vertical que traspasa el misterio con panes de claridad. Poesía religiosa sustentada en una mitología particular que se manifiesta universal y cuyo basamento es el amor a la tierra, a la mujer y a la poesía. La personalísima poesía de Sánchez Aguilar es el resultado de una búsqueda incesante y ardiente del lenguaje. Está el siglo de oro español y el barroco americano, pero también el surrealismo y el creacionismo. Alguna vez conversando con él, nos comentó que si bien había un estilo, una impronta que atravesaba toda su obra, cada libro iba descubriendo su propio continente. Esto nos llevó a pensar, por ejemplo, en el despliegue salmódico alternado con palabras en constelación de la isla esencial, a diferencia del rayo de tinieblas, quizá el más guaranítico en cuanto al lenguaje, textos breves y condensados en diálogo con la mística española, pasando por los poemas en movimiento, en la costumbre del colibrí bailarín o la diarística sui generis
de diarios de zorzales al borde del alba. Queremos remarcar con esta preocupación constante de la ética y la propia palabra el tesón necesario para alimentar el hacer de un poeta que no se da ni se ha dado ni ha dado concesiones aún ante la desidia o silencio de su entorno. Llama verde, seguí lloviéndome en el fondo de mi hondo. Soy vos, llovido centro mío. En la mitad de la visión sos engendrada, en la mitad de la ceguera sos redimida. Llama inextinguible, instante, llagado, llegado desde el cogollo de la eternidad. Cuerpo en lucha contra las cuerdas de la luz, de la posible palabra. Espejo, testigo ciego de lo prohibido sagrado. Profundís la revelación, profundís el vértigo, profundidad del viento, negada a la obscenidad de la ciudad injusta. Espero una noche más, cortando la fruta madura del crepúsculo. Menea su toca de silencio la palmera, las preguntas son devoradas por el oro fuego. En la boca la palabra alma, quédase en suspenso, toda en la mirada, transparencias. ¿A quién velo en esta muerte? Ausencia este espacio innominado, presencia este socavón donde lo vacío se colma de transparencias futuras. Como acto de justicia, en 2014 apareció una amplia antología de su obra titulada En la médula de la palabra prodigiosa, que está, diríamos, semi-agotada, por no decir que está agotada, pero se puede, para ir terminando, vamos a terminar con alguna lecturita más, porque tenemos un tiempo. Y después también les quiero comentar que hay dos títulos de Jorge Sánchez Aguilar que pueden conseguirlo cuando lo llevemos ahí en el stand del Instituto de Cultura, y también la antología comentada de David Martínez, este trabajo que hice hace unos años sobre David Martínez, también lo pueden encontrar ahí abajo en el Instituto de Cultura. Aprovechen porque no se consiguen estos libros. Yo te quiero leer. Dale. ¿Quién junta nuestras migraciones a favor de los grandes vientos, alas de la frecuentación del ser y del movimiento? Desierto a mi grito mezclado y desierto siempre en mi amor, amor que grita sobre los acantilados. Escucho tu aletear contra el huracán, agua de lluvia abierta, fragmentos de infinito. Dejará en cuerpo de mujer amada llanto de amante, oh malamada, deslumbre de relámpago sobre botín de hogueras. El dios celoso de vendimias estruja racimos sobre el regazo, oh acunada en mi vendimia, dormimos junto a espada mortal. Uno más de David Martínez. El límite. Este es el límite. La muda gracia donde podrás aposentar tu sombra, tu escondido cansancio de lo humano. Hay una quieta costa y una barca que está llamando siempre y balancea su frágil porvenir porque alguien pida: condúceme a tu azul de aguas dichosas. Un pájaro lejano está cantando, se diría en el cielo o en la luz, ave intocada y pura que me moja de un misterioso resplandor tranquilo. ¿A dónde puedes ir? ¿Qué ser sabría llevarte a aquel santuario, aquel Edén de tu manso esperar, y que solo tú lo fuiste edificando en el secreto de una pasión más bella y más demente que el anhelo de todos en tu vida? Agua y fuego, tal vez naciste solo para alentar la muerte de tu juventud, oh hierro que te has vuelto como estrella, y ya tu quemadura no es pesada ni lastima la carne, porque todo es igual al amor, imperio triste, la sed de tus huesos se calcina. ¿Acaso alguna vez el gran descanso te prodigue en su gloria la verdad, porque tu fe abrazaba las montañas y en tu ansia solamente cabía Dios? Pero nadie te escucha ni te mira, y aunque mañana vuelvas a este límite mudo de la gracia, ni amor ni duelo vengarán tu sino, tu sangre condenada a ser la rueda que gira interminable junto a Ixión. Aguarda tu otra barca, no te engañan ni porvenir ni amigos, calla,
Siente la soledad idéntica a la tierra, mientras mira a los pájaros del agua posar su libertad en las orillas y levantar el silbo de sus alas hacia una noche humana más remota. Punto a la Laguna Rincón, julio de 1957. David Martínez. Bueno, Jorge Sánchez Aguilar está en Rayo de Tiniebla. ¿Dónde está la sutil mediadora entre silencio y silencio? La palabra que trama el sinsentido del sentido, la imposible que hace posible el canto. Estoy hablando, ¿no?, de la poesía, la señora de las sorpresas. Francisco Madariaga, La selva liviana. El sonido de un tren que se ahoga en la catarata de las hojas, al fondo de la selva liviana y los cocoteros se hunde el nivel del llanto, el peso entero de los años, peso entero del saco de perfume de la gracia. Estoy entre la espada del paisaje y el ladrillo caliente del olvido, viajando con un ardor de joya y sangre, escuchando el aullido de mi candor, mi nueva fiesta. A paladas silbatos, el tren se encierra en sí al borde de los esteros nocturnos. Su polvo ciudadano tiene miedo a la gran humedad de la tierra, al aire cálidamente eléctrico, a los cisnes del negro vapor nocturno de la herida del mundo. De David Martínez, Alumbramientos. Que el fuego no sea más que el agua en tu canto y la luz no menos que la sombra o el aire eternamente vivo, aunque invisible siempre. No tuerzas las palabras ni hagas de ellas la heredad de un misterio o el hondor de un vacío donde puedes caer. No fuerces su sentido. Hay lenguajes que suenan igual que voces sin nacer, el eco solo, la insensible hilación, la ululación de sonidos máscaras que se asemejan a sílabas. Pero, ¿quién puede hablar de posteridad, de inmortalidad, cuando prima lo ambiguo, siendo el rezo un rayo limpio para ascender el alma, para comunicarse el alma con la palabra, desde los viejos hierros del exilio y la escoria? La gracia del pájaro no encontraste en ninguna plenitud, porque su vuelo funda otro espacio que no es aquel oscuro, donde los cuerpos crean sus abismos de usuras. Aprende de ese vuelo y sube, aurórate despacio. No llegarás al sol, pero lo habrás rodeado. Tocaste todas las monedas que endulzan a este reino hambriento. Por más que la pobreza resplandeció de libertad tus días, conoces bien quién apostó a tu alma y si ganó o perdió, y quién se encargó de poner una piedra por donde ibas. Pero no hagas ruido ni busques persuadir. Que el fuego, sí, no sea más que el agua en tu voz y la luz no menos que el aire o que la sombra, aunque sabes ya que ellos también caminan hacia el mudo juicio de la insaciable arena. Y para ir terminando, El patio de la suerte, Francisco Madariaga. He aquí la trampa que ha gozado de la ley, la baba de la trampa, el esplendor del aullido, los ignorantes arrodillados en el amor, los ángeles de la codicia, del lecho ajeno, el lecho de los dioses. Trampa, trampa, te pido mi cabeza. Gracias. Agradecemos a la familia de David Martínez, de Jorge Sánchez Aguilar, a todos los amigos, colegas, músicos, poetas, profesores. Agradezco a Gladys Villalba que haya venido, una querida profesora a la que no veía mucho, y esto es cuestión personal, perdonen, pero estoy emocionado de que esté Gladys Villalba también, de Turriaga por allá, así que muchísimas gracias. Agradezco a Rodrigo la invitación que me hiciera y
quiero decir que a mí me llegó muchísimo la poesía de David Martínez. Y voy a recordar alguna palabra de Hölderlin que dice: lo que permanece lo dicen los poetas. Me tocó mucho porque mi campo de acción en la universidad fue la cultura grecolatina y me hizo acordar muchísimo ese regreso de él a sus esteros y a su país de la infancia, a la poesía de Cavafis, Ítaca, que es lo importante no es llegar sino al viaje, que significa crecimiento. Muchísimas gracias, no conocía a ninguno de estos poetas. ¿Alguien quiere preguntar algo más? Este tipo de homenajes es muy breve, pero por supuesto en Corrientes ha dado grandes poetas y muchos de ellos ya no están recordados poetas. Norma Filión, Marilyn Morales Ebor, Juan José Folguera, Judy Molinari, una sonetista exquisita, Carlos Viola Soto, Cancho, por supuesto, por Viola Niella, Guillermo Parodi, Florencio Godoy Cruz, y otros poetas. Por suerte tenemos vivo a Martín Alvarenga, tenemos vivo al gran Cacho González Bedoya. Y las nuevas generaciones tendrán que tomar la posta y hablar no solo de la poesía de ahora, sino también de los antecesores, ¿no? Así que hasta ahora. Muchísimas gracias a todos por la atenta escucha que se nota en la sala, y eso es muy importante para la poesía, que en todos estos poetas estuvo gestándose no en el acto de escribir, sino en la vida misma, en las miserias, en las contradicciones, en las felicidades, en los encuentros, en los desencuentros, en el amor, que no tienen puerta para oír, según Francisco Madariaga. Muchísimas gracias. Gracias.